¿Y eso para qué le compran a usted? Para amasar y amasar y amasar y romper y romper, romper. Se me pegó, oh, qué pegadito está. Se supone que no se me tiene que ser así. Dime, haz lo que... Wow. Y hacer lo que amo, que es divertirme. Se me picó, se me picó. Dime, y eso es lo que amo. A ver. Que es divertirme y hacer lo que amo. Nunca nada.